batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الله عز وجل: ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. صدق الله العظيم. Muhtaram murubbi ól, doste ahbab ókkol, ahibbati fillah, añí aziya onorar sámne Suraye Sabar tinnó ayat tilawot goijjí, ziínor muhtasar tarjama tafsir Rohingya zubanor maze pec goijjum buliyóre acá gorír Allah Rabbul Alaminor toufik loiyóre. Muhtaram murubbi ól, doste ahbab ól, Allah Rabbul Alamin Suraye Sabar 6 nombor ayator maze janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore tasalli der. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zettór maze mushrikine Mokka ókkolore, kuffare Mokka ókkolore Kuranor hotá boyan goittó, ahérator hotá zettór maze tarár sámne boyan goittó, kiyamot aibó de, kiyamotor baade Allah taala manúicore ar mata dubara koborottú ziyata goríyore hisab kitab goríbo de. E hotá zettór maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallame taráre boyan goittó, tará Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hotáre inkar goríyore mushrikine Mokka ókkol, kuffare Mokka ókkole tará istihza goittó, thatta mockari goittó. Ek toil deki jinis ínore inkar óil deki gorí felaitó, inkaror fúañre fúañre aró Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam loiyóre istihza de thatta mockari ókkol óil deki goittó. Ziyánor zoriya Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ítarar inkaror hálotore deki, ítarar istihzar hálotore dekiyóre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam perecani óito. Tóile Allah subhanahu wa taala Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor e perecanir hálat ínore deki dekiyóre Suraye Sabar 6 nombor ayator maze Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore deki tasalli der. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore tasalli diyóre Allah Rabbul Alamin boyan formadde, ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. Allah Rabbul Alamine boyan formadde, hóde, ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق. Ó añár nobi, tuñí perecani no óiyo. Hóde ó manúic ókkol zetaráre elóm diya giyé, ó manúic ókkol zetaráre elóm óil deki diya giyé, Taurator elóm diya giyé, Zobur edde Injilor elóm diya giyé, endilla ze maincór óil deki Kurane Karimor óil deki elóm diya giyé, ahérator óil deki elóm diya giyé, elóm wala ókkole hóde tuáñr Robor torfótti ze Kuran, ze kitab óil deki tuáñr óil deki nazil óil deki gorá giyé, ze Kurane Karimor maze kiyamotor hotá óil deki zikir asé, ze Kurane Karimor maze moutor baade óilde ki dubara tamam jandar ókkolore Allah taala dubara óilde ki ziyata goribo de, e hotá óilde ki boyanot de zikir óilde ki asé. E jinis yián hók de e hotá biccác óilde ki raké, iman óilde ki raké, elóm óilde ki raké, hon manúic ókkole ze tarare óilde ki elóm óilde ki diya giyé. ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. Ar Rabbul Alaminor rastar mikká ze kitabe, ze Kurane óilde ki hedayot óilde ki gore, eiba hók de e hotar elómot de biccác yakin óilde ki raké ahle elóm ókkole, elóm wala ókkole. Tóile ahibbati fillah, ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. Ibár maze ويرى الرؤيا بمعنى العلم واليقين. Ru'yator óilde ki ek mani óilde, ru'yator ek mani óilde ki suge óilde ki dehón. Tóile ru'yator arek mani óilde elóm rakón, yakin gorón, biccác óilde ki gorón. Tóile ahibbati fillah, ويرى الذين أوتوا العلم الذي, e ayat ibár maze suraye Sabar 6 nombor ayat ibár maze ru'yatottú murad óilde ki العلم واليقين, elóm adde óilde ki yakin óilde ki murad. Suge dekón, yián óilde ki murad óilde ki no. Tóile Imame Muqatil rahimahullah tañí óilde ki boyan formadde, hóde, الذين أوتوا العلم هم مؤمنو أهل الكتاب. Imame Muqatil rahimahullah tañí óilde ki boyan formadde, hóde ayotor maze Allah Rabbul Alamin óilde ki ze ahle elómor hotá óilde ki boyan goijje, الذين أوتوا العلم en hoiye, hóde ínottú óilde ki murad óilde مؤمنون أهل الكتاب. Ahle kitabor bútore, ahle kitabor bútore zetará óilde ki imandar ókkol óilde ki asé, e manúic ín óilde ki murad. وقال ابن عباس رضي الله عنهما هم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Ibne Abbas radiyallahu anhuma tañí boyan formadde, hóde الذين أوتوا العلم ibáttu óilde ki murad óilde ki أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor óilde ki ashab óilde ki murad. Ar ba'dul mufassirin hazrat ókkole formadde hondilla, hóde المراد به جميع المسلمين الذين أوتوا العلم ibáttu óilde ki murad óilde ki tamam musolman ókkol bekkún óilde ki ere bútore camil asé. جميع المسلمين ibá óilde ki murad. Hóde وهو أصح لعمومه. Cúnke Allah subhanahu wa taala الذين أوتوا العلم ibar óilde ki am hísabe óilde ki boyan goijje, e hotálla buli óilde ki ibattú murad جميع المسلمين on ibá óilde ki أصح القول. Tóile ru'yator mani ki hoilam ze, ru'yator mani óilde ki بمعنى العلم واليقين. Elóm adde yakinor óilde ki mane mani, ru'yatottú murad óilde ki suge óilde ki dehón, e mani yián óilde ki murad no. Tóile ayator óilde ki tarjama ki óibo de? ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. Allah Rabbul Alamin janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore tasalli diyóre óilde ki hoódde hondilla, ó nobi, tuñí perecani no óiyo. Ó manúic ókkol zetarár óilde ki añí elóm diyí, مؤمنون أهل الكتاب, yáto óilde ki أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم, yáto óilde ki جميع المسلمين, zetará óilde ki tuáñr uore iman ainné, Islamor óilde ki kobul óilde ki goijjé. Endilla manúicor bútore zetará óilde ki ahle elóm óilde ki asé, hóde ahle elóm ítara e hotá zane de, ويرى أي ويعلم, ítara zane de, ítara yakin gore de, biccác gore de ki, الذي أنزل إليك من ربك, ó kitab, ó Kuran zibáre tuáñr hañsé tuáñr Robor torfóttu óilde ki nazel gorá giyé, íba hók de, ar íba óilde ki sirate mustaqimor mikká, siratil azizil hamid, Allah Rabbul Alaminor rastar mikká óilde ki hedayot gore de, Endilla uggwá óilde ki kitab de, e hotár iman, biccác, elóm óilde ki ahale elóm ókkole óilde ki raké. Tóile goya Allah subhanahu wa taala janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore e hotá óilde ki hoódde hondilla, e hotá diyóre óilde ki tosolli dedde hondilla, ó añár óilde ki nobi, e mushrikine Mokka ókkole inkar gorédde, e mushrikine Mokka ókkole tuáñr loi óilde ki istihza gorédde, Kuran loiyóre istihza gorédde, Kuranore inkar gorédde, kiyamotor inkar gorédde, kiyamot loiyóre óilde ki istihza gorédde, moutor baade ziyata goríyum de, al-ba'th ba'dal maut, yián loiyóre óilde ki istihza gorédde, inkar gorédde, yián uore ó nobi, tui óilde ki perecani óilde ki no óiyo. Zodiyó tará óilde ki inkar gorér, zodiyó óilde ki tará óilde ki istihza óilde ki gorér, kintu añár bonda ókkolor bútore eén hodún óilde ki bonda ókkol óilde ki asé, ze taráre añí Tourator elóm diyí, ze taráre óilde ki añí Zoburor óilde ki elóm óilde ki diyí, ze taráre óilde ki añí Kurane Kerimor óilde ki elóm óilde ki diyí. Endilla ahale elóm ókkol ze tará óilde ki iman ainné de asé, hoóde ítara tuáñr uore nazil goijjé de kitab ibá hók de, tuáñr uore nazil goijjé de kitab ibá sirate mustaqimor mikká óilde ki hedayot goré de, rasta dahái de, e hotá jinis yiánore ítara ki goré, biccác goré, ítara óilde ki jinis yiánor elóm óilde ki raké, ítara yiánore óilde ki, mane yián uore ki raké, tará óilde ki iman óilde ki raké. Tóile e mushrikine Mokka ókkol, kuffare Mokka ókkol, ítara iman no aníleyó, ítara biccác no goilleyó, ítarattú elóm yián zodi no tákileyó, kintu yiánor mazé óilde ki tuáñttú óilde ki perecani ówa no foribó. Kintu óilde ki ze taráre añí elóm diyí, elóm wala ókkol ze tará asé, ahle elóm ze tará óilde ki asé, ulama ze tará óilde ki asé, ze tará óilde ki Allar nozdikor mazé bekkúnottú bar óilde ki dami insán, bekkúnottú bar óilde ki dami óilde ki afzol óilde ki mane mokhluk, endilla ahle elóm ókkole e Kuran ibá mane hók de, baade óilde ki ze Kuranor mazé mane kiyór hotá, kiyamotor óilde ki hotá óilde ki hoó giyé, ze Kuranor mazé óilde ki mane moutor baade ziyata goríbo de óilde ki hotá óilde ki hoó giyé. E jinis iín hók de, e jinis yián uore ahle elóm ókkole ki raké, biccác de óilde ki yekin óilde ki raké. Tóile ítara zodi biccác no goilleyó, kuffar ókkol, mushrikin ókkol ítara biccác no goilleyó, ó nobi óilde ki tuñí perecani óilde ki no óiyo, tuáñr hotár óilde ki biccác goré de, hodún óilde ki behtorin óilde ki insán, mane zomin yiánor mazé roiye, zomin yiánor mazé óilde ki asé, étolla buli óilde ki tuñí ki no óiyo, perecani óilde ki no óiyo. Ahibbati fillah, yar bade zaiyóre Allah subhanahu wa taala suraye Sabar 8 nombor ayotor mazé mushrikine Mokka ókkolor, kuffare Mokka ókkolor arekkán óilde ki koule batel, ziyán óilde ki tará Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor óilde ki cánor mazé óilde ki mane hoói goittó, endilla ekkán koule batelore, arekkán koule batelore Allah subhanahu wa taala óilde ki ódede nokol gorér, nokol goriyóre Allah subhanahu wa taala boyan formadde, "أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد." Allah subhanahu wa taala e ayat ibár mazé mushrikine Mokka ókkolor, kuffare Mokka ókkolor arekkán óilde ki batel hotáre, ze batel hotágan ódede tará Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor óilde ki cánor mazé óilde ki tará hoói óilde ki goittó, endilla ekkán koule batelore óilde ki Allah subhanahu wa taala e ayotor mazé nokol gorí óilde ki boyan formadde, hóde ítara añár nobir cánor mazé ki hoór, "أفترى على الله كذبا أم به جنة." Hóde e manúic ibáye, افترى ibár óilde ki fail óilde ki u rajul, والمراد به النبي صلى الله عليه وسلم. Hóde manúic ibáye افترى على الله كذبا, Allar uore misá hotá ki gorér, iftira óilde ki gorér, أم به جنة, yáto ibáye eén hodún óilde ki hotá hoói feledde, ibár bútore ki asé? Jununiyot asé. Ibá manúic ibá óilde ki fool. Tóile ibáye Allar cánor mazé, ahérator cánor mazé ki hotá hoór ibáye óilde ki no zane. Ozanar mazé demak sóiyi no tánor zoriya baade óilde ki bout kessú óilde ki hotá ókkol, golot solot hotá ókkol óilde ki ibáye óilde ki hoói feler. Tóile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor uore tará óilde ki افترى على الله كذبا, Allar uore misá óilde ki iftira gorédde hotár ki lagar, elzam lagar, yáto kiyór elzam lagar, jununiyotor, foolaiyotor óilde ki ki lagar, elzam óilde ki lagar. Allah subhanahu wa taala e ze elzam, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor uore óilde ki, ei mucrikine Mokka ókkol, kafer ókkol óilde ki lagaiyé, ei elzam yían óilde ki rod goríyore, tarár mutaallik Allah subhanahu wa taala ei ayat ibár maze boyan formadde, hoóde, "بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد." Allah subhanahu wa taala tarár mutaallik óilde ki boyan formadde óilde ki hondilla, وقد رد الله تبارك وتعالى بما ينفي عن رسوله صلى الله عليه وسلم ما اتهموه به وبما يثبت جهلهم وغباؤهم، فقال: "بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد." Allah subhanahu wa taala tarár óilde ki rod der, mane, ki loiyóre, بما ينفي عن رسوله صلى الله عليه وسلم. Tará nobir uore óilde ki ze tuhumot óilde ki lagar. Tará nobir uore óilde ki ze tuhumot óilde ki lagar. Mane, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, nauzubillah, mane, افترى على الله كذبا, Allar uore óilde ki misá iftara goijjé buli ze tuhumot lagar. Yá to óilde ki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nauzubillah, íba fool, baade óilde ki íba fool halotor maze óilde ki ki hoór íba yó hoi no fare. أم به جنة, zen zubanottú aiyér en hoó feledde, mane baade óilde ki íba yó hoódde hotá ín golot, mane hotá ín golot, hotá ín kiyór zoriya hoódde, أم به جنة, íbar óilde ki demak sóiyi nái de, étalla buli yóre, nauzubillah. Tóile ze tuhumote batela, ze tuhumot óilde ki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor uore óilde ki, tará óilde ki mucrikine Mokka ókkole, kuffare Mokka ókkole óilde ki lagaiyé, ei jinis yían óilde ki nofi goríyore, rod goríyore, Allah subhanahu wa taala hoódde hondilla, hoóde, "بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد." أي ليس الأمر كما زعم هؤلاء الكافرون. Hoóde e kafer mucrikin ókkole zendilla guman gorér endilla mane no, mamala óilde ki endilla no. من أن الرسول صلى الله عليه وسلم الذي أخبرهم بأن هناك بعثا وحسابا به جنة أو افترى على الله كذبا. Ítara ze añár nobir uore óilde ki e hotá ki hoór, elzam óilde ki lagar, tuhumot óilde ki lagar, hon hotár uore, añár nobiye ítarare hóbor diyé de hondilla, moutor baade óilde ki ar mata dubara óilde ki Allah taala óilde ki tuáñrare ziañta goríbo, moutor baade óilde ki Allah taala dubara óilde ki tuáñrare ziañta goríyore óilde ki tuáñrar amal óilde ki hisab loibo, en hoiyóre óilde ki ze hóbor óilde ki diyé, e hóbor yíanor maze Allar uore misá iftara gorér, yá to óilde ki íbar demakor maze óilde ki, mane, jununiyot aiccé, en hoiyóre ze óilde ki tuhma batela óilde ki, e kafer ókkol óilde ki añár nobir uore óilde ki lagar, hoóde ليس الأمر كذلك. Hakikotor maze óilde ki jinis yían no. Hakikotor maze jinis yían ki, بل الحق أن هؤلاء الكافرين الذين لا يؤمنون بالآخرة. Bolke hók hotá óilde, hoóde e kafer mucrikin ókkol zetará ahérator uore óilde ki iman óilde ki no ane, وما فيها من ثواب وعقاب, ahérator maze óilde ki ze sówab ar de ekab, ze sówab ar de óilde ki sáza Allah taala óilde ki raikké, ín uore óilde ki, mane tará óilde ki iman óilde ki no raké, hoóde asól hotá óilde, mane, هم غارقون في العذاب الذي لا نهاية له. Ítara hakikotor maze óilde ki, en azabor maze óilde ki tará gorók ói táikke, dhufi óilde ki táikke, ze azabor óilde ki لا نهاية له, inteha óilde ki nái, وفي الضلال البعيد, ar ítara óilde ki غارقون في الضلال البعيد. Hoóde hakikot hotá óilde, hók hotá óilde, e mucrikine Mokka ókkol, e kuffare Mokka ókkol, zetará ahérator uore iman no ane, ítara hakikotor maze hoóde en azabor maze óilde ki tará óilde ki gorók óiyore táikke, dhufi táikke, ze azabor óilde ki inteha nái. وفي الضلال البعيد, en gumrahir maze, en gumrahir maze óilde ki tará gorók ói táikke, dhufi táikke, البعيد عن الحق غاية البعد. Ze gumrahi óilde ki hókottú intehai dorjar óilde ki baid, intehai dorjar óilde ki dure. Tóile Allah subhanahu wa taala e ayat ibár maze, mane, nobir cánor maze óilde ki ze gustakhana hotá ókkol mucrikine Mokka ókkole, kuffare Mokka ókkole óilde ki hoói goijjé, e jinis yían uore Nobi Korim Allah subhanahu wa taala nobir cánor maze óilde ki rod diyóre ki hoiyé, hoóde, بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. Hoóde ítara ze, mane, añár nobiye añár uore misá iftara gorér, yá to óilde ki añár nobittú óilde ki jununiyot asé, en hoiyóre ze óilde ki elzam óilde ki ze iftara, ze óilde ki tuhma batela óilde ki añár nobir uore óilde ki der, Hóde yián óilde ki hotá sóiyi no, bolke sóiyi hotá óilde, بل الذين لا يؤمنون بالآخرة. Bolke óilde ki ó kafer ókkol, ó mucrekin ókkol zetará ahérator óilde ki iman óilde ki no raké, ítara هم غارقون في العذاب. En azabor maze óilde ki ítara dhufí óilde ki asé, ze azabor óilde ki inteha nai, والضلال البعيد, beci baid, beci óilde ki duror gumrahir maze, ze óilde ki onek, ze gumrahi óilde ki كل البعد, beci óilde ki dure, endilla yáni beci geheri óilde ki gumrahir maze, hóde ítara ki goijjé asé, gorak goijjé asé, ítara óilde ki dhufí asé, yián óilde ki hakikot. Yián hakikot no deki, añár nobi óilde ki añár uore óilde ki misá iftira gorer, yáto óilde ki añár nobittú óilde ki jununiyot asé, yián óilde ki no, sóiyi óilde ki no, yián óilde ki hakikot no, bolke hakikot óilde ítara ahérator uore óilde ki iman no ane, ahérator óilde ki sówab óilde ki ane saza inor uore óilde ki tará óilde ki iman no ane, ziyánor zoriya óilde ki tará en azabor maze óilde ki fori giyé goi, ze azabor óilde ki inteha nai, ar bade óilde ki ze en gumrahir maze óilde ki tará fori giyé goi, ze óilde ki gumrahi ane بعدا كل البعد, beci intehai dorjar óilde ki ane dure, baidor maze. Tóile ahibbati fillah, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore e ayat inor maze Allah Rabbul Alamin ane be inteha ki diye, tasalli óilde ki diye, zettór maze óilde ki Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame e mushrikine Makka ókkolor, kuffare Makka ókkolor óilde ki hotá funiyóre, tarár istehza dekíyore, tarár thatta mockari dekíyore, tarár inkar dekíyore, tarár óilde ki ane misá asá hodún óilde ki, ane buhtan ókkol, elzam ókkol óilde ki nobir uore dedde, ane nizor uore dedde, iín dekíyore zettór maze óilde ki Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam óilde ki perecani óilde ki óiye. Tóile ahibbati fillah, Allah subhanahu wa taala e ayat inor maze mushrikine Makka ókkolor koule batel iínore nokol goronor fuare fuare Allah subhanahu wa taala janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore e ayat inor maze kiyó diye, tasalli óilde ki diye. Tóile ahibbati fillah, e ayat inottú óilde ki onora añára one e hotá buzí fariyum de hondilla, zettór maze óilde ki tuñí one dinor óilde ki sóhi óilde ki dawot zettór maze óilde ki pec goríba, zettór maze óilde ki ummotor hañsé, koumor hañsé zettór maze óilde ki tuñí sóhi jinis zettór maze óilde ki sóhi dawot óilde ki foóñsaiba, tóile ettór maze óilde ki manúic óilde ki dui forik óibo. Bec bák óilde ki zetará tuáñr hotáre ki goríbo, inkar óilde ki goríbo, tuáñr óilde ki istehza óilde ki goríbo. Kintu ér bútore ahle elomor bútore endilla uggwá jamaat óilde ki táibo de, zetará óilde ki tuáñr sóhi dawotore, sóhi touhidore óilde ki tará ki goríbo, kobul óilde ki goríbo. Ar zettór maze óilde ki batel ókkole, ducmon ókkole zettór maze óilde ki tuáñre inkar goríbo, tuáñr óilde ki istehza óilde ki goríbo, zettór maze óilde ki tuñí sóhi dawotorre, touhidorre zettór maze óilde ki otol, zettór maze óilde ki táiba, tuñí zettór maze amar bil maruf, nahi anil munkar ham yiánor uore zettór maze óilde ki tuñí dotiyóre óilde ki táiba, ettór maze óilde ki tuáñr hañsé Allah subhanahu wa taalar torfóttu ki aibó, sakina óilde ki aibó, Allah subhanahu wa taalar torfóttu óilde ki tasalli óilde ki aibó. E hotálla bóli ere ahibbati fillah, muúminor óilde ki cán óilde, ahle elom ókkolor cán óilde, baade óilde ki imandar ókkolor óilde ki cán óilde, touhidor uore dotiyóre óilde ki tákon, mozbutor sáte óilde ki tákon, baade óilde ki batel ókkole, ducmon ókkole istehza gore de, e jinis yiánore óilde ki nizor dilor maze óilde ki nolon. Baade óilde ki ítarar, mane, kafer ókkolor, naforman ókkolor, endilla óilde ki batel ókkolor istehza, inkar, e jinis inore óilde ki dekíyore, baade óilde ki sóhi rastattú óilde ki wapes óilde ki nuaiyón. Yián óilde ki muminin ókkolor óilde ki sifator bútore, muminin ókkolor óilde ki cánor bútore. Kiyólla ahibbati fillah, e jinis yián óilde ki ambiya ókkolor óilde ki cán endilla accíl. Janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor cán óilde ki endilla accíl. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam nizor fura zindigir maze dawotor mehénot yián óilde ki goríyore giyé, hókkor mikká óilde ki dawot óilde ki manúcor óilde ki diyore giyé, hodún óilde ki kobul goijjé, hom maincé óilde ki kobul goijjé, bec maincé óilde ki kobul óilde ki no gore, bec maincé óilde ki istehza óilde ki goijjé, bec maincé óilde ki inkar óilde ki goijjé, walakin Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam yián uore zettór maze óilde ki istiqamotor sáte óilde ki táikke, Allah Rabbul Alamin fura Arafat de ajor maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore kamiyab goijjé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ashabore kamiyab goijjé. Ahibbati fillah, hotálla bóli ere, añára yó óilde ki touhidor uore, dinor dawotor uore óilde ki istiqamotor sáte óilde ki tákiyum. Allah subhanahu wa taala onora añára bekkúnore óilde ki toufik enayot gorouk. Muhtaram murabbi ól, doste ahbab ókkol, Mufassirine hazrat ókkole liki formadde hondilla, إذا مزقتم كل ممزق. Ei jumla ibár maze óilde ki, إذا مزقتم شرطية وجوابها محذوف. إذا مزقتم, مزقتم ibá óilde ki cort, ibár óilde ki jawabe cort óilde ki mahzuf. Hode لدلالة ما بعده عليه. Yar ma baad ziyán asé yíane tar uore óilde ki dalalot gorér hísabe jawabe cort zibá asé ibá óilde ki mane mahzuf. Jawabe cort ki? أي تبعثون أو تحشرون. إذا مزقتم كل ممزق تبعثون أو تحشرون. Tuáñra zettót maze óilde ki, tuáñrar jisim zettót maze óilde ki, reza reza ói zaibo goi, tukura tukura zettót maze óilde ki ói zaibo goi, meçir maze óilde ki mici zaibo goi, tóile yar baade yó bole, íba yó hóbor de de, تبعثون أو تحشرون, tuáñrar óilde ki ar matta dubara óilde ki ziyata óilde ki gorá zaibo. Tóile zibá jawabe óilde ki cort asé, íbare ar matta one takid gorá giyé de, بقوله تبارك وتعالى: إنكم لفي خلق جديد. إنكم لفي خلق جديد, ibá jawabe cort zibá asé, íbar óilde ki takid. Tóile muhtaram murubbiyal doste ahbab ókkol, Allah subhanahu wa taala e suraye Sabar óilde ki 7 nombor óilde ki ayator maze mushrikine Makka ókkolor ekkán kaule batel, ze kaule batel óilde ki tará Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor óilde ki cánor maze istihza gorí óilde ki tará afosor maze óilde ki hoói óilde ki goittó, endilla ekkán hotáre Allah subhanahu wa taala e ayat ibár maze óilde ki one nokol gorí óilde ki boyan formai de hondilla, وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. Hode kafer ókkole ezzon ar ezzonor óilde ki hoói gorér de hondilla, tuáñrare en uggwá óilde ki manúic óilde ki añára dahái diyum né, zibáye tuáñrare hóbor der de, zettót maze óilde ki tuáñra mori zaiba goi, moutor baade óilde ki zettót maze óilde ki tuáñrar one jisim óilde ki tukura tukura óilde ki ói zaibo goi, reza reza óilde ki ói zaibo goi. Tóile bole tuáñra ar matta óilde ki dubara tuáñrar óilde ki ziyata gorá zaibo. إنكم لفي خلق جديد. Tuáñra óilde ki ar matta تبعثون لفي خلق جديد. Uggwá noiya, mane hálkiyotor maze, noiya borir maze tuáñrar óilde ki ar matta óilde ki ziyata óilde ki gorá zaibo. En hoiyóre hóbor der de, hode endilla uggwá óilde ki manúic óilde ki añára tuáñrar óilde ki dahái diyum né. Yían ahibbati fillah, mushrikine Makka ókkol, kuffare Makka ókkole Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor cánor maze istihza gorí óilde ki tará ezzonor óilde ki ar ezzonor óilde ki hoói goittó de, e kaule batel yíanore Allah subhanahu wa taala zaga yíanor maze ki goijjé, aya ibár maze óilde ki nokol goijjé. Muhtaram murubbiyal doste ahbab ókkol, yar baade zaiyóre Allah subhanahu wa taala suraye Sabar 7 nombor óilde ki ayator maze kafer mushrikin ókkolor óilde ki ekkán batel óilde ki kaulore nokol goríyore Allah Rabbul Alamin óilde ki boyan formadde hondilla, وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أي ثم حكى سبحانه وتعالى ما قاله أولئك الكافرون فيما بينهم على سبيل الاستهزاء بالنبي صلى الله عليه وسلم. E ayator tafsiror maze mufassirine hazrat ókkole formadde hondilla, hode Allah subhanahu wa taala hode e ayat ibár maze kafer ókkolor ó hotáganor óilde ki nokol óilde ki gorér, ze hotágan tará thatta mackari goríyore, istihza gorí Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor óilde ki cánor maze óilde ki tará hoói óilde ki goré. Endilla ekkán kaule batelore Allah subhanahu wa taala nokol goríyore óilde ki boyan formadde óilde ki hondilla. Ki hoór Allah subhanahu wa taala, وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. Hode zetará óilde ki kufuri goré ókkol asé, ítara afosor maze óilde ki hoói gorér de. Zetará óilde ki kufuri goré óilde ki asé, ítara afosor maze óilde ki hoói gorér de. هل ندلكم على رجل. هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق. Hoóde añára tuáñrare óilde ki, eén uggúa óilde ki manúic óilde ki dahái diyum né? Tuáñrare eén uggúa óilde ki manúic óilde ki dahái diyum né? أي ألا تريدون أن ندلكم ونرشدكم إلى رجل، هذا الرجل يخبركم ويحدثكم بأنكم إذا متم وفرقت أجسامكم في الأرض كل تفريق. Kafer ókkole ezzon ar ezzonor óilde ki hoóhi gorédde hondilla, hondilla, وقال الذين كفروا بعضهم لبعض. Ezzon ar ezzonor óilde ki hoóhi gorédde óilde ki hondilla. Hoóde añára tuáñrare eén uggúa óilde ki manúic óilde ki dahái diyum né? Ze manúic óilde ki tuáñrare hóbor dedde, tuáñrare óilde ki boyan gorédde hondilla, بأنكم إذا متم, zettót maze óilde ki tuáñra mori zaiba goi. Zettót maze óilde ki tuáñrar jisim zominor maze óilde ki one mutafarrik ói zaiba goi, zominor maze óilde ki zomine háiyore, meçiye háiyore, zettót maze óilde ki tuáñrar jisim zettót maze óilde ki foñsi goli zaiba goi. وصرتم رفاتا وعظاما, zettót maze óilde ki tuáñra fusfussa óilde ki añddi boni zaiba goi. وأصبحتم طعاما في بطون الطيور والوحوش. Tuáñra zettót maze óilde ki, one faik fucúr óilde ki, feçor maze zettót maze óilde ki, tuáñra óilde ki hána boni zaiba goi. Hána boniyore zettót maze óilde ki, tuáñra hózom ói zaiba goi. Tuáñrar honó óilde ki wujud óilde ki, tuáñrar honó kisímor óilde ki namo nicán óilde ki no tákibo. Eén woktór maze bole manúic íbaye óilde ki hoódde, إنكم لفي خلق جديد. إنكم لفي خلق جديد. أي إنكم بعد هذا التمزيق والتفريق. Tuáñra óilde ki endilla tafraka ónor baade, endilla one foñsi goli zonor baade yó tuáñra óilde ki endilla óilde ki tuáñrare one zomine óilde ki tuáñrare óilde ki hái felanor baade yó tuáñrar honó kisímor óilde ki alama no táibo de endilla ekkán hálotor maze yó bole, e manúic íbaye óilde ki hóbor dedde tuáñrare. تخلقون خلقا جديدا. Tuáñra óilde ki ar motta noiya uggúa óilde ki mokluk boniyore, noiya uggúa óilde ki insán boniyore óilde ki tuáñra ar motta óilde ki, tuáñrare ar motta óilde ki noiya báfe óilde ki ar motta óilde ki tuáñrare óilde ki foida gora zaibo, tuáñrare óilde ki hílkiyot gora zaibo. وتعودون إلى الحياة مرة أخرى. Tuáñra óilde ki ar motta dubara óilde ki háyator mikká óilde ki tuáñrare eada gora zaibo. للحساب على أعمالكم. Tuáñrar amolor one hísab kitab goríbolla, التي عملتموها في حياتكم. Ze amol ókkol tuáñra óilde ki duniyawi háyator maze táite óilde ki goijjíla, e amol ínor bole hísab kitab dibolla bóliyore, ínor óilde ki hísab kitab loibolla bóliyore, tuáñrar óilde ki ar motta dubara óilde ki ziyata óilde ki goríbo, tuáñrar óilde ki ar motta dubara óilde ki manúic banaiyore óilde ki baade óilde ki foida óilde ki goríbo. Hoóde eén hoiyóre hóbor dedde, endilla uggúa óilde ki manúicor mikká óilde ki tuáñrare óilde ki añára dahái diyum né? E kafer ókkole afosor maze óilde ki ezzon ar ezzonore istihza gorí, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore istihza gorí, thatta mackari goríyore, baade óilde ki tará afosor maze óilde ki e koule batil iín óilde ki hoóhi óilde ki tará cúru goijjé. Tóile ahibbati fillah, هل ندلكم على رجل, rajul ottú murad óilde والمراد بالرجل الرسول صلى الله عليه وسلم. Mufassirine hazrat ókkole formadde hondilla, hoóde على رجل or maze rajul zibá asé íbattú murad óilde الرسول صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallam óilde ki murad. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cánor maze zaiyóre e kafer mucrikin ókkole, Mokkar kafer mucirikin ókkole istihza goríyore, inkar goríyore, thatta mackari goríyore, tará nobir cánor maze ki hoór? Hoóde, وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. Hoóde kafer ókkol óilde ki ezzon ar ezzonor óilde ki tará hoóhi gorédde, هل ندلكم على رجل, añára tuáñrare óilde ki eén uggúa óilde ki manúic óilde ki dahái diyum né, ze manúic óilde ki tuáñrare hóbor dedde, إذا مزقتم كل ممزق, zettót maze óilde ki tuáñra duniya yíanottú óilde ki mori zaiba goi, moronor baade zettót maze óilde ki tuáñrar jisim yían mane tukura tukura ói zaibo, reza reza óilde ki ói zaibo goi. mane fucfuc óilde ki háñddi boni zaibo goi. Mane baade óilde ki kita kita óilde ki boni zaibo goi. Háñddir gua háñddi, gustor gua gusto óilde ki alok ói zaibo goi. Baade óilde ki zettór maze óilde ki tuáñrar jisimore meçiye saf gorí óilde ki háiyore, baade óilde ki meçi óilde ki banai felibo. Hóde yar baade yó bóle tuáñrare ar mottá óilde ki dubara óilde ki, ar mottá ki gorá zaibo? Tuáñrare ar mottá óilde ki dubara óilde ki ziyata óilde ki gorá zaibo. إنكم لفي خلق جديد، أي إنكم بعد هذا التمزيق والتفريق تخلقون خلقا جديدا. Tuáñrare ar mottá noiya uggwá manúic banaiyore óilde ki ar mottá foida gorá zaibo. Ar baade وتعودون إلى الحياة مرة أخرى. Ar mottá dubara óilde ki tuáñrare hayat diya zaibo. Tuáñrar ó amal óilde ki hisab kitab dibolla, ze amal ókkol óilde ki tuáñra duniyawi hayator maze óilde ki goijjíla. En hoiyóre óilde ki hóbor dedde, ينبئكم, en hoiyóre hóbor dedde. Endilla uggwá óilde ki manúic óilde ki añára tuáñrare, mane tuáñrare óilde ki dahái diyum né. In ahibbati fillah, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore istihza gorí, thatta mashkari goríyore, baade óilde ki tará kafer ókkole, Makkar óilde ki kafer ókkole, mushrikin ókkole, ezzon ar ezzonore óilde ki hoóahi óilde ki gorédde. E koule batil yiánore Allah subhanahu wa taala nokol goríyore, baade óilde ki tarálla bóliyore óilde ki Allah subhanahu wa taala ki dordonak óilde ki azab óilde ki raikké de, tarálla bóliyore óilde ki ki faisala raikké de, e jinis yiánore óilde ki fúnai dibolla Allah subhanahu wa taala e zaga yiánor maze óilde ki tarár koule batil yiánore óilde ki nokol gorér.